Imi rasik mak tama taka torneira ba imi-nia an. Ne'e? Ha'u triste loos kuandu PLP nia kadeira husi ualu tun mai haat. Ha'u dehan, keta populasaun la gosta ida-ne'e karik. Iha programa ida bolu povu kuda, governu sosa. Mas realidade povu kuda, governu sa'e fali. Ne'e imi ko'alia, la'ós ha'u mak ko'alia. Ne'e? Entaun, kuandu hasai, ita halo projetu ida, ne'e? Sesta bázika. Isin-rua, fulan-fulan simu 15 dólar. Kuandu labarik moris, inan la simu ona. Oan mak simu. Fulan-fulan simu 20, ne'e? 20 dólar. To'o tinan neen mak foin para. Ida-ne'e atu halo saida? Ne'e iha tujuan tolu. Ida, obriga amá sira fulan-fulan tenke bá iha klínika. Tanba imi la bá klínika, imi osan la simu. Bá klínika atu halo saida? Doutór sira haree imi-nia saúde, haree mós bebé. To'o ita tau matan iha kedas husi kabu laran. Viva PLP! Viva Belu Boot Jenerál Taur Matan Ruak! Boa tarde, Railaco. Ita-boot sira di'ak ka lae? Barak ka uitoan? Ya. Ulukna'in, ha'u hakarak lori delegasaun ne'ebé mai husi Dili. Agradese ba komisaun organizadora, tanba bele halo esforsu, halibur ita-nia inan-aman sira, ita-nia maun-alin sira, hodi ita hasoru malu ohin iha fatin ida-ne'e. Tuirmai, mós hakarak agradese amu liurai, tanba bele arranja tempu mai akompaña ami-nia enkontru ida-ne'e. Ha'u lori ema hotu nia naran, agradese boot ba ha'u-nia maun, ha'u-nia alin sira ne'ebé ohin mai husi PD, CNRT, atu mai fó apoiu partidu PLP. Obrigadu barak. Ita-boot sira-nia jestu ne'e hatudu buat rua. Ida, ita-boot rekoñese, ita-boot sira rekoñese katak PLP fó mós nia kontribuisaun maka'as ba dezenvolvimentu ita-nia rain, mas liuliu ninia prezidente ha'u, ne'ebé lidera oitavu governu. Ita-boot sira haree, uluk ha'u Prezidente da Repúblika 2012 to'o 2017, ha'u vizita suku 442 iha Timor laran tomak, inklui imi iha Railaco ne'e. Uluk ha'u mai ne'e, agora ha'u fila fali mai, ne'e? I iha 2018 to'o 2023, ha'u lidera oitavu governu. Iha oitavu governu, ha'u hala'o programa lubuk ida ke tau matan ba populasaun sira, liuliu zonas rurais sira. I programa sira-ne'e la'ós ha'u mak inventa. Programa sira-ne'e, ne'e mai husi ideia, hanoin, populasaun suku 400 resin ne'ebé ha'u vizita, sira ko'alia, sira levanta, ha'u bá ha'u halo ida-ne'e. I ha'u bele fó ezemplu balu. Por ezemplu, kuandu ha'u bá suku sira, amu liurai sira hakarak sede suku. Kuandu ha'u prezidente negosia ho governu, governu dehan ne'e la'ós prioridade. Iha ha'u-nia tempu, mezmu iha krize polítika, dezastre naturais, Covid, ami halo suku 400 resin iha Timor ne'e sede suku halo hotu. Husu komputadór, husu print. Haruka sosa, haruka hotu ba. Amu liurai sira dehan sira-nia subsídiu ka saláriu ki'ik, aumenta. Xefe suku sira-nian aumenta. Ferik-katuas sira-nian aumenta. 200 dólares. Sesta bázika, ha'u mai iha suku. Ita-boot sira dehan, iha programa ida bolu povu kuda, governu sosa. Mas realidade povu kuda, governu sa'e fali. Ne'e imi ko'alia, la'ós ha'u mak ko'alia. Ne'e? Entaun, kuandu hasai, ita halo projetu ida, ne'e? Sesta bázika. Iha problema, iha krítika barak, mas nia tujuan ida de'it. Primeiru, hasa'e produsaun rai-laran. Valoriza produsaun ita-nian. Segundu, osan tenke sirkula iha suku laran, aldeia laran, para imi hetan osan. Ne'e? Programa ba Bolsa da Mãe. Bolsa da Mãe? Bolsa da Mãe, ne'e? Yeah. Ne'e mak malnutrisaun nian, ne'e? Yeah. Bolsa da Mãe, Bolsa da Mãe ne'e saida? Bolsa da Mãe ne'e, ne'e ita fokus ba ita-nia inan-feton sira. Ne'e? Tanba ita-nia oan sira ne'e krekas, rakitik, nutrisi la iha. Entaun, Bolsa da Mãe ita hahú iha projetu iha suku balu, ne'e universál. Universál katak ba ema hotu-hotu. Uluk, governu sira seluk halo. Maibé, la'ós ba ema hotu. Sira seleksi, sira hili. I dala barak hili sala. Ba ema hili fali sira-nia partidu, ema sira-nia partidu nian. Ita-nia lae, hotu-hotu Timor laran tomak. Programa ida-ne'e oinsá? Inan isin-rua sira, kuandu ba klínika, ba postu saúde, ba ospitál, doutór konfirma, koko, katak isin-rua, fulan-fulan simu 15 dólar. Kuandu labarik moris, inan la simu ona. Oan mak simu. Fulan-fulan simu 20, ne'e? 20 dólar. To'o tinan 6 mak foin para. Ida-ne'e atu halo saida? Ne'e iha tujuan tolu. Ida, obriga amá sira fulan-fulan tenke bá iha klínika. Tanba imi la bá klínika, imi osan la simu. Bá klínika atu halo saida? Doutór sira haree imi-nia saúde, haree mós bebé. Entaun ita tau matan iha kedas husi kabu laran. Segundu, osan sirkula iha aldeia. Terseiru, ita tau matan ba ita-nia oan sira. Ne'e? Hanesan ohin maun sira dehan, programa sira-ne'e kuaze lakon hotu. I ha'u gosta liafuan ne'e ohin maun balu ko'alia ne'e dehan, ita rasik mak taka torneira. Imi rasik mak taka torneira ba imi-nia an. Ne'e? Ha'u triste loos kuandu PLP nia kadeira husi ualu tun mai haat. Ha'u dehan, katak populasaun la gosta ida-ne'e karik. Ha'u mai veteranu sira 03, 47, dehan 03 la hetan, 47 dala ida de'it. Ha'u tau 1000 juta ba sira iha banku. Sira dehan la di'ak. Sira hili governu seluk sa'e bá, hapus tiha hotu, bá rohan mai rohan. Entaun, rekoñese katak governu ne'ebé ha'u lidera halo buat ne'ebé ita-boot sira gosta, la'ós ida ne'ebé ha'u gosta. Segundu, ne'e aprendizajen ida ba ita haree ita-nia hakarak mak ida ne'ebé. Ne'e? Tanba objetivu importante nasaun nian agora maka moris di'ak. Uluk kuandu ha'u mai iha vizita suku, ha'u iha mensajen rua de'it fó ba ita-boot sira. Ida, husu obrigadu ba buat hotu ne'ebé imi halo, para ke Timor sai nasaun ida livre no independente. I ha'u uza liafuan ida, Lori imi ami moris, lori imi nasaun moris. Ne'e? Imi lori saida? Imi la lori kilat, imi la lori kañaun, imi lori imi-nia votu. Se uluk mak imi-nia votu imi fó ba autonomia, ita ohin la ukun an. Ne'e lae, mare. Entaun ita haree saida? Tiru malu tinan 24, bapa la sai. Imi vota de'it bapa sai. Eh? Ne'e hatudu saida? Hatudu katak imi-nia votu ne'e penting. Mas imi la hatene uza. Imi mak hili, sé mak atu bá tuur iha ne'ebá. Bá tuur iha ne'ebá nia atu halo saida? Ne'e? Se bá iha ne'ebá nia halo fali buat seluk hanesan ohin ita-boot sira ko'alia, com certeza que ida-ne'e labele. Ne'e? Segundu, ha'u-nia mensajen ba ita-boot sira, ha'u fó buat haat. Ida, hadi'a imi-nia ekonomia, iha imi-nia família. Ekonomia di'ak mak iha osan. I saida mak nakfilak an ba osan, ita tenke badinas haburas. Se manu, hakiak manu barak. Se fahi, hakiak barak. Se kafé, kuda barak. Kuandu ha'u iha Ermera, ko'alia dehan kuda kafé barak, sira dehan hanesan ne'e: "Prezidente, kafé folin la iha." Ha'u dehan, agora mak la iha. Se ita hein folin iha mak ita kuda, ita terlambat. Kuda agora rai mak tutur, imi mak tutur ka? La iha. Ne'e ka lae? Segundu, imi-nia oan sira tenke matenek. Tenke bá eskola. Dala barak imi lia mate lia moris. Maibé osan ba oan sira bá eskola la iha. Ne'e? Imi terus, imi-nia oan sira aban-bainrua terus. Tanba imi la hatama sira eskola ne'e. Ne'e? Imi dehan osan la iha. Mas lia mate lia moris bele. Ha'u husi Ermera. Bera ba tinan hira liubá ha'u ko'alia ho amu. Tinan amu sira iha Ermera. Ha'u husu amu. Uluk dehan tara bandu ho karau rua de'it. Ne'e loos ka lae? Nia dehan loos, ne'e dikur mak rua mak sai. Mas na'an ne'e 10 nian. Ha'u dehan, hai, katu sira hanesan ne'e ka? Sira dehan lori de'it mak dikur rua, ne'e karau ulun rua mak lori sai mai, mas seluk ne'e subar tiha ne'ebá, agora isin ne'e liu karau rua nian. Ne'e? Imi haree. Mas investimentu ba ita-nia oan sira ne'e importante tebes. Tuirmai, tau matan imi-nia saúde. Ohin ha'u fó parabéns ba amu liurai. Tanba uluk tinan hira liubá ha'u prezidente ha'u mai iha ne'e. Ha'u kuandu haree ita-boot sira, ferik, katuas, labarik sira. Ohin aat liu. Ha'u la hatene uluk ha'u ko'alia ida-ne'e iha ne'e ka lae. Ha'u dehan, tanba saida mak feto labarik sira krekas? Ne'e tanba nia la'en sira han tiha nia hahán, han tan feen-oan nian. Eh? Uluk ha'u-nia kaben, primeira dama uluk, mate tiha ona, mas nia mai hotu, ha'u dehan hanesan ne'e, imi haree. Ha'u lae. Primeira dama mak isin di'ak, tanba saida? Nia han ninian, han tan la'en nian. Imi-nian lae, la'en sira han tiha nia, han tan imi-nian. Entaun feen-oan sira krekas, la'en sira mak tesik, hanesan loos robot mak tesik ba. Labele. Mas ohin ha'u haree, hotu-hotu ohin nabilan, matan lakan. Ya, parabéns amu liurai. Ya. Ne'e riku imi-nian maka ida-ne'e. Riku boot maka ida-ne'e. Ita mate, kareta ne'e ita la lori. Uma andar ita la lori. Osan ita la lori. Ita lori saida? La lori. Ita monu mai, ema mak fó hariis ita. Ita mate tiha, ema mak fó hariis ita. Depois sira tau tiha gravata ba ita, tau tan ókulu ita-nia oin, sapatu grasa tiha mak tau, depois lori fali fita ida kese mutu fali. Ita lori mak ida-ne'e, ita lori saida? Ita la lori buat ida. Entaun moris ne'e, tau matan ba imi-nia an. Para imi bele iha kbiit, imi iha forsa, tau matan ba kosok-oan sira-ne'e. Para bainrua sira haburas ita-nia rain. Tau matan ba ita-nia rain. Ikusliu, mak imi tenke servisu hamutuk. bersatu. Ema ida mesak, nia riku to'o ne'ebé, nia matenek to'o ne'ebé, nia mesak nia la halo buat ida. Só hamutuk. Uluk ba funu mós hanesan. Ami mesak labele. Tenke mai imi. Agora ba moris di'ak mós hanesan. Só ita hamutuk, ne'e? Entaun, imi la hili sala bainhira imi mai. Ha'u-nia hakarak programa ita-nian sira ne'ebé la iha, halakon hotu, ita hamoris fila fali. Maibé liuliu, ita aumenta produtivitas ita-nia nasaun nian. Ne'e? Tanba ita buat ki'ik boot ita lori husi nasaun seluk mai. Produsaun rai-laran fraku. Kafé. Kafé ha'u mak mai lansa iha ne'e. Mai halo konferénsia iha ne'e. Ita-boot sira, ha'u-nia mak governu hotu, seluk mai soe tiha. La liga. Ne'e? La iha kontinuasaun. Ida foti, ida sa'e halo ida, ida sa'e fali halo ida, ita halo la kompletu, la hotu, ita soe hela de'it. Ne'e? Ne'e labele. Ema mak troka malu, governu troka malu, mas programa ida ne'ebé di'ak tenke kontinua. Só hanesan ne'e mak nasaun ba oin. Ne'e? Entaun, ha'u hakarak fó parabéns ba inan-aman sira, maun-alin sira, inan-feton sira ne'ebé ohin toma pose. Todan ba imi. Ne'e servisu todan ba imi. Imi-nia tugas, ami-nia tugas, ita hotu nia tugas, ida de'it. Ita-nia votu 2028 tenke sa'e. Ne'e? Tenke sa'e. Bele ka lae? Bele. Se bele, entaun ita mama malus tuur hamutuk ita ko'alia. I ita-nia buat sira be ita uluk hetan ita lakon tiha ne'e. Halo nu'usá? Ita bá bazar ita ko'alia. Ita la ko'alia lian boot, ita bisu-bisu ba malu de'it. Fó hanoin malu. Buat ne'ebé di'ak ba imi-nia aldeia, imi-nia suku, imi mak tenke defende. La iha ema ida defende imi-nia direitu liu fali imi na'in. Ne'e? Labele. La iha. Só imi de'it. I imi iha forsa ida, maka imi-nia votu. Ne'e? Ita, eleições 2017, ita iha Ermera hira? 2152. 2152. Ermera tomak. Ne'e PLP 2152. Iha 2023 sa'e ba 2600. Aumenta de'it 400. 2028, tenke sa'e maka'as. Bele ka lae? Bele. Sa'e maka'as. I ha'u haree sinais sira ohin, vontade no laran-di'ak, ita-nia maun-alin sira, ohin mai ne'e ko'alia, liu amu eis-xefe suku. Uluk suku Railaco kraik. Amu uluk, ha'u prezidente, amu iha suku ne'e? Seidauk, eh? Seidauk. Ya. Entaun amu xefe suku sira hatene programa saida mak ita halo. Ya, ya, ne'e. Entaun ho partisipasaun, ho kontribuisaun sira-ne'e, ha'u fiar katak iha 2028, ita-nia votu sa'e. Ita iha problema barak. Se ita-boot sira haree Dili, ne'e ita iha problema barak. Ha'u lalika ko'alia, imi hatene problema saida mak iha ne'ebá. Ke afeta imi ida-idak, imi-nia família, imi-nia maun-alin sira. Imi hatene. Ke ita tenke ajuda. Salva. Hakotu sira-nia terus. Hapara sira-nia matan-been. Hamoos sira-nia matan-been. Tanba saida? Independénsia, Ne'ebé ita luta, primeira koiza ne'e dignidade ema nian. Dignidade ne'e mai husi respeitu. Mai husi valorizasaun. Ne'e? Ita bele kiak. Ita bele beik, ita bele kasian. Mas ita tetap ema. I hanesan ema ita mós, ne'e? Iha dignidade hanesan sira seluk. Tanba ne'e, parabéns ba ita-boot sira. Ha'u konta ita-boot sira-nia kontribuisaun, ita-boot sira-nia apoiu, inan-aman sira-nia, la fasil, la gampang, mas ha'u fiar, ha'u fiar. Ne'e? Katak rai-laku, ita-nia votu sei sa'e. Bele ka lae? Bele, ha'u fiar. Bele. Ya. I ami sei ajuda ita-boot sira, ita hotu sei ajuda malu para hasa'e ita-nia votu iha rai-laku, iha postu sira seluk, i liuliu munisípiu Ermera. Ne'e? Tanba munisípiu Ermera, munisípiu ida boot, populasaun boot. Ne'e? Se nia dezvia ninia votu uitoan, ita bele aumenta imi-nia reprezentante sira iha parlamentu, iha governu, para defende imi-nia interese, defende imi-nia direitu. Ne'ebé ho ida-ne'e, ha'u hakarak hakotu ha'u-nia intervensaun ne'e, ita sei iha tempu para ko'alia nafatin, ko'alia sei barak liután, mas agradese ba apoiu tomak ne'ebé ita-boot sira fó, i no parabéns dala ida tan ba tomada de posse ne'ebé ohin liu ona. Ne'ebé obrigadu barak, i obrigadu mós ba señór Prezidente Raka, konselleiru, ba movimentu Loriku, eh? Loriku Kafé. Yeah, movimentu Loriku Kafé. No movimentu sira hotu ne'ebé ne'e ke fó apoiu ba PLP. Obrigadu barak. Ita-nia basa liman maka'as liután. Viva!